Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 90, splikashon. Salmo 90 ta un salmo ku Moises a resa. Moises, e hòmber di Dios, ta hasi orashon. Esta bunita ku nos por tin un orashon di Moises, ku ta lider ku a saka e israelitanan for di un dominio di Egipto pa nan sali fo'i dje komo hende liber pa bai un tera primintí. Promé yega e tera primintí nan a pasa 40 aña den desierto. Nan a sali for di Egipto na Kairo i nan a bai e tera primintí. Fo'i Egipto nan a pasa Laman Kòrá, anto nan a bai Elim, nan mester a kana bai e seru di Sinaí, e desierto ku nan a kana den yama desierto di Sin. Despues nan a bai Refidam, Refidim, i bai seru di Sinaí den Median. Nan a pasa Laman Kòrá bou di guia di Moises. Moises tabata tin un staf, anto den den su man e tabata ta kana ku e staf aki, i ku e staf aki e mester a tòchi diferente kos, manera awa, baranka, pa asina ei Dios por a hasi su milagernan. E ku su ruman Aaron a guia e pueblo. Awendia kaminda e Median ta, nos ta yam'el Saudi Arabia. Esaki ta e milager eigenlijk di mas grandi ku Dios a hasi, ku Dios a laga e israelitanan pasa aden, pues di parti un laman na dos. I Moises ku su staf a koperá ku Dios pa hasi esaki. Tur milager masha grandi mes esaki ta, pa motibu ku Nunka hamas niun hende no por a parti un laman den otro, anto Dios mester a demostrá den e tempunan ei ku E ta Dios, anto El a hasiel di e forma aki. Hopi mas milager a sosodé, i un di e milagernan di mas grandi ku nos konosé tambe den nos tempu di Hesus ta e milager ku Hesus a resusitá. Niun otro hende no a hasi esaki. Moises a rekonosé Dios komo Esun Todopoderoso, un refugio, i ta pidi Dios pa amor i alegria, i ta pidi pa nan yunan mira Dios su gloria. Duna firmesa na obra di nos man i konfirmá obra di nos man. Anto esei ta un orashon masha bunita i poderoso ku nos tambe por hasi aktualmente. Pa Dios konfirmá obra di nos man. E evidensia ku Israel a pone kampamentu riba e ruta entre Kairo i e Tera Primintí na Kanaan tabata ku na sierto lugá tabata tin sierto suseso. Anto asina ei nos por mira e ora ei ku, por ehèmpel, a mishi ku e baranka ku e staf, awa a sali. Por ehèmpel, den e kampamentu kaminda nan tabata tini e nan a pone un ratu pa nan por a sosegá, mana a kai fei shelu, i asina ei tabata tin diferente suseso ku a sosodé. Pues e ta hopi importante pa nos por sigui e historia aki di salbashon, pasobra e ta e ta kaba masha bunita, e ta kaba den Hesus. Anto awor aki den nos temporada nos ta hendenan liber, nos ta hendenan ku pa motibu di e krus, e sakrifisio na krus ku Hesus a hasi, nos ta hende liber, salbá, hendenan ku por biba den goso i den alegria. Pero e ta importante tambe pa nos por sigui plama e palabra, pasobra hopi hende tin otro kreenshanan, nan no sa di Dios, anto nan no sa kon grandi Dios ta pa tur hende. Pasobra Dios a krea shel i tera, anto Dios stima tur hende, Dios ke pa tur hende bini na arepentimentu i kambia nan bida. Anto ta p'esei e plamashon di palabra ta hopi importante, pasobra dor di skucha di Hesus, bo ta bin stima Hesus asina tantu, anto bo ta siguiel. Anto e ta bai ta bo maestro, e tabata, e ta bo salvador, e ta bo libertador. Bo sanador, e ta bai ta bo maestro, bo guia, bo lus, e kaminda, bèrdat i bida, e ta bai ta bo forsa, e ta bai duna bo tur lokual ku bo mester pa bo sigui kana, anto tin un bida bendishoná i felis riba e mundu aki. Have fun with the journey.